Bonjour, prêt à faire un vroom vroom? Unboxing express du Ultimate Lightning McQueen par Sphero. Alors, hop là. On a la voiture. Je vous montre ça tout de suite après. Suite est là, on tire. Hop. Oh, qu'est-ce qu'il y a comme deux roues? Petit manuel. Chargeur rouge, très joli. Les différents formats de prise. Et surtout donc, McQueen. Je vous laisse l'observer. Et oui, car ici ça va s'animer. Amusant, le réservoir d'essence pour recharger. Donc le test très vite.